Köögis kasutame me päris palju maitsestamiseks soola. Kas sellest sõltub ka veini valik? Kindlasti. Nii sool kui suhkur kindlasti muudavad ja annavad juurde. Ehk siis ühtepidi toidule ta tõstab teistsuguseid maitseid esile ja samas, kui me võtame veinimaailma ja kui on noor, tammes küpsenud vein, mis on natuke pargine, teeb suu pisikeseks, nagu me teame, siis sool pehmendab seda veini. Et ole hea, sa saad praegu proovida, võta väike lontsukene veini, tunneta seda, kas sa tunned selliseid parkaineid, tanniine ja kui sa nüüd võtad väikse otsaga soola ja proovid seda veini uuesti, kas sa tunned, et see vein muutub sinu jaoks pehmemaks? Ehk siis sool pehmendab seda parkainete ja tanniinide osa. Ja täpselt samasugune vastand on tegelikult ka nii magus kui soolane. Et mul on siin kaasas ka sinihallitusjuust, mis on soolane, mis on suhteliselt spetsiifilise maitsega ja sinna juurde ma pakuksin hoopis magusat veini. Nii et vastandid ka tõmbuvad, et ole hea, proovi seda veini, proovi seda tükikest juustu ja proovi neid koos. Kas sinu jaoks nad hakkavad koos mängima või jäävad nad üksteist kuidagi rõhutama eriliselt? Ja mis oluline, et eks dessertveinis on alati ka tegelikult happe olemas, mis aitab alati kaasa. Mis sa arvad? On väga üllatav, et soolane juust sobib ka magusa veiniga nii hästi.